Helo, a chroeso I gyfres emosiynau anghenfil gyda fi, Emma. Cyn I ni gwrdd ar anghenfil heddiw, well I ni dwymo lan gyda'n gilydd. Mae Nola mynd I helpu ni I dwymo lan heddiw. Helo Nola. Rholiwch eich ysgwyddau nôl. Rhowch eich dwylo ar yr ysgwyddau a rholio'r penelyn nôl. A nawr y breichiau. Newid cyfeiriad I rolio'r breichiau ymlaen. Y penelyn. A nawr rholiwch yr ysgwyddau unwaith eto. Ac ysgwyd eich corff. Gwasgwch yr ysgwyddau I fyny a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Ac ysgwyd y corff unwaith eto. Gwasgarwch eich coesau a phlygwch eich pengliniau I lawr ac I fyny. I lawr ac I fyny. Dewch eich coesau at ei gilydd ac ymestyn I fyny ac i'r llawr. I fyny ac i'r llawr. Cerddwch ar yr unfan. A rhedeg. A rhewi. Rhedeg. A rhewi. Rhedeg. A rhewi. Rhowch eich dwylo ar eich ochrau a chreu cylchoedd mawr. A'r ffordd arall. Siglwch eich breichiau nôl ac ymlaen. Ysgwydwch eich traed. Arbennig. Ydych chi'n dwym nawr? Pa anghenfil ydych chi'n meddwl gwnawn ni gwrdda heddiw? Yr anghenfil Sarrug. Ydych chi gallu creu wyneb Sarrug? Sut ydych chi'n sefyll pan chi'n teimlo'n Sarrug? Ydych chi gallu dangos I fi? Sut ydych chi'n cerdded pan chi'n teimlo'n Sarrug? Weithiau mae'r anghenfil Sarrug yn llusgo'i draed ac yn plethu breichiau I ddangos pa mor Sarrug yw e. Weithiau ei hoff air yw na. Ydych chi gallu cerdded o gwmpas yr ystafell
fel yr anghenfil Sarrug, llusgo'ch traed a phlethu'ch breichiau. Mae'r anghenfil Sarrug yn gofyn beth sydd yn gwneud i chi i deimlo'n Sarrug. Heddiw, rydyn ni'n mynd i helpu'r anghenfil Sarrug i deimlo'n hapus ac heddychlon. Yn gyntaf, beth am i ni chwarae gêm? Rydw i'n mynd i ddewis lliw a dwi eisiau i chi ffeindio rhywbeth o gwmpas y tŷ sydd yr un lliw. Barod? Ffeindiwch rhywbeth lliw pink. Ffeindiwch rhywbeth lliw gwyn. Ac yn olaf, ffeindiwch rhywbeth lliw porffor. Nawr, dwi eisiau i chi ffindio tegan meddal bydd yn helpu'r anghenfil Sarrug i deimlo'n hapus. Pan chi'n dod nôl, gnawn ni ymestyn gyda'n gilydd. Dyma sut i ymestyn eich corff i helpu tawelu eich anghenfil Sarrug. Sefyll yn dal ac yn gryf, anadlu i mewn ac allan. Symud un troed i bwyso ar y llall, neu i bwyso ar y coes o dan y benglin, neu uwchben y penglin. Paid byth pwyso'r troed ar y benglin. Beth sy'n gyfforddus i chi heddiw? Dod â'r breichiau mas i'r ochr. Anadlu yma am rhai eiliadau. Os chi'n teimlo'n gryf yma, gallwch chi ddod a'ch dwylo at ei gilydd. Neu i fyny ac allan. Anadlu fan hyn. Rhyddhau ac ysgwyd y coesau. Nawr gwneud yr un peth ar yr ochr arall. Pwyso'r troed arall yn erbyn y troed neu ble bynnag sy'n gyfforddus ar y goes gyda'r breichiau mas i'r ochr. Opsiwn i ddod â'r dwylo at ei gilydd ac yna i fyny ac allan. Rhyddhau ac ysgwyd y coesau. Ymestyn y breichiau i fyny a phlygu gan gadw'r pengliniau yn feddal. Anadlu yma am rai eiliadau. Cerdded y dwylo ymlaen a'r coesau nôl. Gostwng yn araf i'r llawr a gwthio rhan uchaf y corff i fyny trwy'r dwylo. Dod lan nawr ar eich pengliniau. Anadlu mewn ac edrych i fyny. Anadlu allan, dod ar gen i'r ffrest. Anadlu mewn ac edrych i fyny. Anadlu allan a dod ar gen i'r frest. Ac eto.
Ysgwyd y corff fel petai yn ysgwyd cynffon fel ci. Gwthio'r pen ôl nôl at y traed, ac anadlu fan hyn. Gall eich breichiau fod syth allan o'ch blaen, neu ddod ar dwylo o dan eich talcen. Neu ei gorffwys wrth eich ochr. Beth bynnag sy'n fwy cyfforddus i chi. A pan chi'n barod, symud yn araf i eistedd i fyny. Arbennig. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio ein dwylo a bysedd i dyluno. Rydw i a Nola yn mynd i ddangos i chi sut mae tyluno yn gallu helpu ein hanghenfil i dywelu. Wyt ti eisiau i fi creu patrymau a dy gefn di heddiw, Nola? Rydyn ni pob tro yn gofyn caniatâd cyn cyffwrdd corff rhywun arall. Mae Nola wedi ateb gyda, ydw, os gwelwch yn dda. Os nad ydych chi eisiau rhywun i gyffwrdd a'ch corff chi heddiw, mae hynny yn iawn. Efallai gallwch chi dyluno eich tegan meddal yn lle. Os ydych chi eisiau tyluno heddiw, efallai gallwch chi ddefnyddio eich dwylo i greu llun eich anghenfil ar gefn partner neu degan. Siapau allwch chi greu ar eich partner. Pan chi wedi gorffen, gorffwyswch eich dwylo ar gefn eich partner. Nawr, gallwch chi newid drosodd. Cofiwch i ofyn caniatâd yn gyntaf. Wyt ti eisiau i fi creu patrymau ar dy gefn di heddiw? Pan chi wedi gorffen, gorffwyswch eich dwylo ar gefn eich partner. Da iawn chi. Mae arafu ein hanadol yn helpu i dywelu ein anghenfil. Dewch i ni ymarfer gyda'n gilydd. Bydd angen plien, deilen neu ddarn bach o bapur ar gyfer ein hanadlu heddiw.
Dewch ar blien I orffwys yn eich llaw. Cymerwch anadl ddofn I mewn ac anadlwch allan yn ofalus ar y blien I wneud iddo hedfan. Ydych chi'n gallu dal y blien cyn iddo gyffwrdd ar llawr? Mi allwch chi wneud hwn ar ben eich hunan neu nôl ac ymlaen gyda pherson arall. Cofiwch I anadlu'n ddwfn I mewn ac allan yn araf. A chofiwch gael hwyl. Dewch a'ch dwylo I orffwys ar eich coesau a sylwch fel rydych chi'n teimlo nawr. Da iawn chi. Dylech chi cael tedi meddal nawr sydd yn helpu chi deimlo'n well pan yn Sarrug. Os na, falle gallwch chi ddefnyddio clustog neu blanced yn lle. Rhowch gwtsh i'ch tedi meddal a dywisiwch eich pŵer arbennig i'ch helpu chi I edrych ar ôl eich anghenfil Sarrug. Pa bŵer hoffech chi ei ddewis heddiw? Hapusrwydd, cariad neu cryfder? Rhowch gwtsh i'ch tedi ac ailadroddwch eich pŵer arbennig ar fy hôl I. Rydw i'n hapus. Rydw i'n gariadus. Rydw i'n gryf. Ac eto. Rydw i'n hapus. Rydw i'n gariadus. Rydw i'n gryf. Da iawn. Ffeindiwch rywle cyfforddus I orwedd gyda'ch tega meddal a gwrandewch ar ein stori heddiw. Cai dy lygaid, bydd yn llonydd, a dychmygu bod gen ti garped hyd Aladin. Edrych yn agosach. Mae e'n garped lliwgar gydag aer yn mynd trwyddo. Cymer amser I edrych ar yr holl liwiau. Glas, pinc, melyn, porffor, gwyrdd, coch ac oren. Eistedd yng nghanol y carped hyd a chroesi dy goesau. Dweud y gair hyd abracadabra a theimlo'r carped yn dechrau codi oddi ar y llawr. Pan rwyt ti'n barod, bydd y carped yn hedfan I fyny i'r awyr yn araf bach. Rwyt ti'n teimlo'n ysgafn, wedi ymlacio ac yn hapus. Os wyt ti eisiau hedfan trwy'r cymylau, gellid di wneud hynny. Neu falle, hoffi di mynd yn gyflymach a symud ymlaen. Ti sydd gyda'r rheolaeth. Teimlo'r awyr ar dy wyneb ac yn symud trwy dy wallt. Rwyt ti'n teimlo'n ffres
ac ar ddi hun wrth i ti deithio o amgylch y byd ar y carped hyd. Pryd bynnag ti'n barod, gofyn i'r carped i arafu lawr mwyn i ti gallu edrych ar y mynyddoedd, y môr a'r trefi isod. Bydd yn rhydd i fynd ar anturiaethau cyffroes i ble bynnag ti eisiau. Pan rwy ti'n barod, gofyn i'r carped hyd i ddod â ti nôl lawr i'r ddaear yn araf bach. A nawr, dechrau i symud y ddwylo a thraed, ymestyn dy gorff ac agor dy lygaid. Rydw i'n rhydd, rydw i'n rhydd. Sut ydych chi'n meddwl mae'r anghenfil yn teimlo nawr? Ydy e'n dawel? Ydy e wedi ymlacio? Sut ydych chi'n teimlo? Na i weld chi cyn bo hir. Hwyl!